я бы хотел поменять. Выбрать? Нет, вам только. Да? Но. Мати! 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 Яу! Яу! Мати! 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 Біз деген концерт басталуына бір жарым екі сағаттай уақыт қалды. Сезіміміз өте күшті. Кеше туса болды, содан кейін вообще күшті. Ау! Зачем? Ну ладно, давайте, мне не жалко. Содан кеше туса болғаннан кейін вообще күшті. Соны аз ұйықтадық, бірақ в целом уже өте көп дайындалғаннан кейін өзім жақсы дайын сезініп тұрмын, сондықтан өзіме сенімім жоғары, өзіме ғана емес, басқа жігіттерге де, но уверен, короче, в себе и в них. Бәрі күшті болады деген ойдамын, ешқандай уайым жоқ, ешқандай қобалжу жоқ. Может, прям адамдар келе бастағанда қобалжитын шығармын, бірақ әзірше бәрі күшті. Бүгін бірінші жеке концерт болып тұр. Қазір барлық балалар тамақ жеп жатыр, тамақтандық, саундчек өтті. Қазір аздап қалды, тексереміз. Енді аздап қобалжып тұрмыз, бірақ ол жақсы қобалжын. Нервничаю чуть-чуть. Репетировали, мы готовы. Осталось просто все клево сыграть и зарядиться толпой. Вот. Барлықтарыңызға сәлем. Бізде қазір саундчек болып жатыр. Саундчектен кейін әдемілеп сөйлесуге болады, шай ішіп. Барлықтарыңызға сәлем. Біз жаңа ғана саундчекті аяқтадық. Сәтті өтті деп үміттенемін. Жоқ, сәтті өтті саундчек, бірақ та концертті, білмеймін, адамдар келетін болғандықтан дауыс өзгеруі мүмкін. Өткен залда толады, дауысты оған оның әсері болып өзгереді. Жалпы сол, дайындық жақсы. Қазір біз киімдерді таңдаймыз. Өткені біз үнемі киімді соңында ғана соңында таңдаймыз киімдерді. Бірінші орында өнер еткені. Бірінші орында я өнер. Ал біз қандай киім ыңғайлы, соны киіп алып шыға береміз негізінде. Негізі ол дұрыс емес, келесі концерттерде арнайылап тіктірді, немесе арнайы көңіл күйге байланысты киімдер іздеп шығамыз деп үміттенемін. Иә, солай ма дейсіз? Да, солай. Сол. Тұрсай қасында, не тұрсын? Так, мен уже сөйлеп қойдым. А, ну ладно, лимит жоқ шығар.
Бүгін мен не? Киіп тұрғаным турбашка, жасыл, ақ футболка, қара. Қара мадин, қара шалбар және венс, бордовый венс. Венс, если вы это видите, я хочу стать вашим эндорсером, пожалуйста. Я готов спокойно. Вот, я обожаю венс, у меня их очень много. Если посмотреть клип «Если не захта», все носим венсы, да? Это все мои венсы. Все. Бега. Нау қамжынағынка. Нау өзіндікі. Нау Алидікі. Нау өзіндікі. И все. Нана Али берді бәрімізге. Вот, күн жарық. Менікі ана гитараның үстіне қойып тұр. Менің просто мойным үлкенде, сеймай тұр. Вот, супер. Кішкене қобалжу бар. Бәрі жақсы болады. Мади? Аутфит, да? Қара футболка. Он негізі подругам алып берген. Сосын джинсы. Обычный Зарадан. И кроссовки, Найк. Все. Цепочка. Жарық. Бірінші менің шылығым Баленсиага 5 миллионов рублей. Кожаная куртка пілдің терісі 10 миллион рубль. Так. Мен айтам, бұл кожанка Алидікі, қара футболка, джинсы, кеды. Бұл дағы бәрі қалым жалаған. Мен қалым жалаған, телефон қалым жалаған, камера. Айтам, вот солай. Алида қалым жалаған. Все? Все болды. Я болды осылай. Мен деген үйде таста кеттім бүгін, үйге кіріп шығам ба деп ойлағам, үлгермей қалдым. Бірақ цепочка маған қарай келатыр. Мен цепочка бармасам, цепочка маған келеді. Вот. Выступлениеге дейін, надеюсь, маған келеді. Менің киімдерім ол. Әр жерден киген, әр түрлі. Мынаны маған ел жасаған берген. Мына шортымды мен неден сатып? Бір жерден сатып алдым, ұмытып қалдым. Бершка ма, футболканы тоже, рубашка қалымшылар. Әр жерден алынған киімдер. Негізі киімге аса мән бермеймін сахнаға шығатын кезде. Қандай киім ыңғайлы, соны киіп алып шыға беремін. Басқа айтарым, сол сахнаның алдында қатты қобалжып жатырмыз. Алғашқы жеке концерт болғандықтан қатты қорқынышты. Бірақ та бәрі жақсы болады деген үміттемін. Өйткені көп дайындалдық, ұзақ дайындалдық. Бұйырса, жақсы өнер көрсетеміз деп үміттенем. Yeah.
Қасақсыз келіп жатыр екен. Евгений Рукавечников, Назар Мюзик командасы, бізге өте қатты көмектеседі. Көп-көп рахмет сіздерге, біздің осындай ағаларымызға, осындай мүмкіндіктер сыйлаған тағдырға, және бізді тыңдайтындарыңызға көп-көп рахмет, сау болыңыздар. Концерт аяқталды. Көңіл күй өте керемет. Қобалжулар болды. Кішкене қателіктер болды. Сахнада. Әсіресе менде. Ән айтып жатқанымызды. Бірақ та халық өте керемет қарсы алды. Біздің тыңдармандар өте жылы және өте күшті айғайлап, шыңғырып, әндерді қосыла айтып, бүткіл әнді қосылып айтты. Соған қатты қуаныштымыз. Жақсы көреміз бәрін, жасын айтасын. Мен қазір концерттен кейін өзімнің барлық энергиямды былай сыртқа шығарғандай болдым. Содан қазір деген уже энергиям былай кішкен таусылып, шаршап отырғандай болатырмын. Да, өте адамдар деген прям күшті. Жаңбырды ойнағанда бәрі деген қосылып айтты. Біздің дауысымыз естілмей қалды, бәрі айтып отырмын. Өте күшті болып шықты. Маған ұнады. Күшті. Бәріне рахмет келгеніне. Мади. Мен Али айтқанмен келісем, қателіктер болып. Сосын мен қобалжығаны аяғын тартылып қалып басында. Сол. Бірақ тартылған аяқпен ойнап отырдым. Иә, бірақ шыдан. Бірақ концерт керемет өтті деген ойдамын. Мади. Мади. Сол. Мади. Жақсы. Мен бірінші рет шыққаннан кейін бірінші рет осындай эмоцияны көріп тұрмын. Барлық ән жатқа айтқан кезде мен кәдімгідей вау таңғалдым. Енді не болды? Бүгінгі концерт жақсы өтті, өте жақсы өтті. Мені туған күніммен маған торт берді. Жеп қойдың дейді. Соған ырзамын, жеп қоймақ мен. Жақсы. Жақында кішкентай болса да біз
өзіміз былай өзіміз сыйсақ та көңіл күйіміз сыймай қалды. Бірақ я слишком старый для этого. Надо. Рахмет көп. Давай, подойди сюда.